bruits, d'accord, qui sont causés par des vibrations des tissus situés au niveau du pharynx, dû à l'obstruction des voies respiratoires supérieures. C'est-à-dire au niveau du cou, nous avons des muscles qui constituent le cou. Et lorsqu'il y a une réduction du passage de l'air au niveau de ces muscles-là, on a un bruit qui se crée dû au passage de cet air-là et qui déclenche en fait, qui déclenche un bruit qui est le ronflement. Et ce ronflement, on peut l'avoir chez n'importe qui, hein, que ce soit chez l'enfant comme chez l'adulte. Et il y a plusieurs facteurs de risque. Déjà, on sait que chez l'homme est plus prédisposé à ronfler que chez la femme. Donc ça, c'est le sexe pour le facteur de risque. Ensuite, vous avez les gens qui sont en surpoids ou qui sont obèses. Ça aussi, c'est un autre facteur de risque. Ensuite, vous avez également chez les femmes la grossesse avec la prise de volume de l'utérus et l'importance des hormones telles que les oestrogènes au cours de la grossesse. Ça peut favoriser également les ronflements chez la femme, surtout à partir du 3e trimestre de grossesse. Il y a la position de sommeil. On sait que lorsqu'on se couche sur le dos, le ronflement est beaucoup plus accru que lorsqu'on se couche sur le côté. Parce que lorsqu'on se couche sur le dos, on a la base de la langue, ce qui est l'arrière de la langue, qui bascule en arrière et qui va obstruer en fait l'orifice pharyngé. Donc ça va favoriser aussi les ronflements. Ensuite, on a la prise d'alcool. Chez les gens qui aiment bien boire de l'alcool et tout, ça va entraîner un relâchement musculaire. Donc, comme je vous l'avais expliqué dans la définition, quelqu'un qui prend beaucoup d'alcool, surtout le soir, au moment de dormir, ses muscles vont encore être beaucoup plus relâchés et ça va entraîner un ronflement. Il y a aussi ceux qui ont l'habitude de consommer du tabac. Chez eux aussi, le tabac va plutôt entraîner une inflammation au niveau de la sphère pharyngée, donc qui va favoriser le ronflement. Il y a la prise des médicaments. Il y a certains médicaments qui favorisent le ronflement, tels que la prise d'antihistaminiques, c'est-à-dire d'anti-allergiques, parce que les anti-allergiques, il y en a certains qui sont sédatifs. Donc ça entraîne un relâchement. Il y a la prise de somnifères également. D'accord? Ensuite, il y a ceux qui ont l'habitude de souffrir de rhume à répétition, d'angine aussi à répétition. Chez eux aussi, ils peuvent faire des rhumes. Ils peuvent faire des ronflements plutôt. Et ensuite, dans une pathologie ORL que nous appelons la polypose, c'est-à-dire c'est des développements de petites malformations au niveau du nez. Ça, c'est une maladie typiquement ORL, hein, qui empêche l'air en fait de traverser toute la narine pour arriver de façon optimale au niveau des voies respiratoires. Donc, ces personnes qui souffrent de polypose vont avoir des ronflements. Ça peut devenir un mal lorsqu'il peut s'associer ce qu'on appelle des apnées du sommeil. C'est-à-dire qu'au cours du sommeil, il y a une répétition des arrêts respiratoires qui est involontaire et qui, lorsqu'il est supérieur à 10 secondes, là, il faut commencer à s'en inquiéter parce qu'il peut être source d'autres pathologies. Le syndrome obstructif des voies respiratoires va entraîner, par exemple, une hypertension chez certaines personnes. Ça va entraîner des fois un AVC parce que l'homme, à cause de ces arrêts respiratoires, il n'y a pas assez d'air qui va aller aérer le cerveau. Donc ça peut entraîner aussi un AVC, une hypertension artérielle. Et chez celui qui souffre de ça, souvent en journée, vu qu'il a souvent ces petits problèmes de ronflement avec des apnées du sommeil, son rendement ne va pas être optimal au boulot par exemple.
c'est des gens qui vont beaucoup somnoler en pleine journée. Donc, ils vont beaucoup somnoler et n'auront vraiment pas le temps de bien travailler. Normalement, non. Quand vous êtes en éveil, on ne ronfle pas. Mais il y a des gens qui, lorsqu'ils sont en éveil, ont la sensation qu'ils sifflent. Ça, c'est surtout chez les gens qui souffrent d'obstruction nasale chronique. Le nez est souvent bouché. Quand ils respirent, on entend comme un sifflement. Ça, c'est tout à fait différent. Normalement, avec un bon traitement ORL, ça tout rentre dans l'ordre. Mais celui qui ronfle, c'est celui qui dort, c'est son conjoint ou c'est sa conjointe, c'est son ami, c'est sa famille. C'est lui qui va lui dire « Ah, au fait, tu ronfles beaucoup et tu déranges tout ton entourage. » Donc, ce n'est pas celui qui dort qui va dire « Je ronfle ». C'est parce que celui qui a passé la nuit, soit dans la même chambre que lui, son conjoint, sa conjointe ou bien sa famille, c'est lui qui va lui signaler en fait qu'il ronfle énormément. Sinon, le ronfleur même n'est pas souvent conscient qu'il ronfle. Je sais que les pneumos prescrivent beaucoup ce qu'on appelle la PPC, pression positive continue. C'est un masque relié à un appareil qui va délivrer de l'oxygène régulièrement à haute dose pour que le patient ne manque pas d'air. D'accord? Pour que la pression, que l'air qu'il va recevoir ne soit pas diminué. Et ça, par exemple, chez certains patients, ça améliore bien le phénomène de ronflement. Maintenant, il y a également les orthèses. C'est des orthèses qu'on place qui permettent d'avancer un peu la mandibule en avant pour pouvoir dégager en fait le pharynx, pour que l'air que le patient respire puisse passer normalement sans problème. Et dans d'autres cas, ça c'est les cas extrêmes, il y a une chirurgie qu'on appelle chirurgie d'agrandissement du pharynx. Mais comme toute chirurgie, c'est pas, on ne dira pas qu'elle est à 100% résolutive. D'accord? C'est-à-dire, ça peut marcher comme ça peut ne pas marcher. C'est 50%, 50% de chance.